Minu nimi on Allar Veelma ja täna me räägime algebralistest murdudest, nende taandamisest, korrutamisest ja asendamisest. Kõigepealt alustame siis harilike murdudega. Harilik murd on jagatis, kus siis jagamise märgi asemel on lihtsalt pandud murrujoon. Ja meil on siis praegu siin kirja pandud murd 2 kolmandikku, mis tähendab siis seda, et arv 2 jagatakse arvuga 3. Ja on ka üks segaarv, 4 tervet ja 1 kolmandik. Ja kui me selle segaarvu teisendame liigmurruks, siis on meil murd 13 kolmandikku. Ja loomulikult me võime ka siis mõne kümne murru kirjutada harilikku murruna. 0,8 kirjutasime siis näete 8 kümnendikuna ja pärast seda, kui me oleme murru lugejate nimetajat jaganud arvuga 2, saame tulemuseks 4 viiendikku. Seda murru lugeja ja nimeta jagamist ühe sama nullist erineva arvuga nimetatakse siis taandamiseks. Nüüd hakkame rääkima siis algebralistest murdudest, et mille poolest need erinevad siis tavalistest harilikest murdudest. Üks oluline erinevus neil on ja see on siis selles, et algebralise murru lugejas või nimetajas peab olema muutuja. Nii et ühesõnaga sisaldab siis avaldist, milles on muutuja. Nii et kui te näete murdu 2 jagatud x-iga, 3 plus x jagatud 3 miinus x-iga, 5 miinus x jagatud x-iga ja nii edasi, siis kõikidel juhtudel on tegemist algebraliste murdudega. Ja vaatame nüüd siis mõningaid murde. Alustame üsna lihtsa murruga, näete 3x kuuendik. X on siis siin selles murrus muutuja. Pannes x-i asemele mingi arvu, loomulikult sel juhul saame me harilikku murru. Nii, meil tekis näete 3 murdu. Ja meie ülesanne on nüüd murrud taandada. Enne sai juba öeldud, aga kordame siis igaks juhuks üle, et murru taandamine tähendab seda, et me jagame murru lugejate nimetajat ühe sama nullist erineva arvuga. Ja vaatame üle veel, kuidas me siis tegime seda murru taandamist juhul, kui meil oli siis, näete, murd 80-ndikku. 8 kirjutame kahe arvu korrutisena ja arvu 10 ka kahe arvu korrutisena mõlemas. Näete, nii 80 on 1 tegur 2, järelikult 2 saab taandada ja tulemuseks on 4 viiendikku. Ja nii meil oli juba enne. Nüüd hakkame vaatama nüüd algebralisi murde. Esimesel juhul on ilmne, et murru lugeja ja murru nimetaja jaguvad arvuga 3. Ja loomulikult me siis teemegi nii, et ja teeme need jagamised siin peast. Kui me jagame nüüd murru lugeja ja nimetaja arvuga 3, siis lugejasse jääb meil 1x ehk lihtsalt x ja murru nimetajasse arv 2. Ja arvu 1 me tegurina siis x ette ei kirjuta. 6 jagame 3x-iga. Täpselt sama lugu. Arvud 6 ja 3 mõlemad jaguvad arvuga 3. Lugejasse jääb 2 ja nimetajasse x. Nüüd märksa keerulisem on lugu viimase murruga. Ja siin peab olema nüüd hästi tähelepanelik, et ei teeks väga rumalaid vigu. Nimelt, vaadake, ega siin nüüd arvu 1 ei saa ju ometi taandada ja x-id ka kuidagi veel ei taandu. Nii et me peame üritama seda murru nimetajat nüüd kuidagi teistmoodi kirjutada. Ja meie õnneks on seal praegu ruutude vahe valem. Et x ruut miinus 1 on x miinus 1 korda x plus 1. Ja loomulikult me tegelikult saame juba nüüd peast taandada, näete x-1
taanduvad ja tulemuseks jääb meil 1 jagatud x pluss 1. Nii et seda taandamist me siin kirjalikult ei hakanud läbi tegema. Nii et vaatame siis veel korra üle, näete. Algebraliste murdude taandamine tegelikult ei erine oluliselt siis harilike murdude taandamisest, aga selle vahega, et algebralises murdus on tähed ja nende tähtedega peab olema siis piisavalt ettevaatlik, et mingitkused lollus ei tee, et mõni tahab siin x-i taandada. No selge on see, et pärast seda siis on kõik kapitaalselt vale, nii et siin loomulikult taandada ei ole võimalik. Taandada saab see ainult ühel juhul, kui murru lugejas ja murru nimetajas on korrutised ja nii lugejas kui nimetajas on täpselt üks ja sama tegur. Sel juhul on võimalik taandada. Vaatame veel ühte murdu, kus jällegi taandamine ei tule üldse kõne alla. Näete, x-id loomulikult ei taandu siin ja järelikult me võimegi öelda, et see murd ei taandu. Või lihtsalt ei saa taandada. Sellega saab igasugused muid huvitavad vigureid teha, aga see ei ole meie tunni eesmärk. Vaatame nüüd edasi veel näiteid taandamise kohta, aga need näited on juba natukene keerulisemad, nii et kui teil on paber ja pliiats käepärast, siis püüdke ise kaasa teha. Aga kui kõik, mis siin me teeme, on arusaadav, loomulikult siis seda läbi kirjutamist vaja teha pole. Nii et näete, kohe ei saa mitte midagi taandada. Aga ilmselt märkate, et murru lugejas saab võtta sulgud ette arvu 3. Ja nüüd näete, x miinus 2 on murru lugejas ja murru nimetajas, need taanduvad. Taandamisel loomulikult siis kirjutame taandamise tulemuse siis 1 ja meie vastus on lihtsalt 3. Et ei jäta ka vastus 3 ühendikku, mis pole muidugi vale, aga natuke naljakas lihtsalt. Ja nüüd näidatakse jälle, et siin, et tõesti keegi nüüd siin taandama ei hakkaks kohe neid x-e või siis arve, no selle kohta ei oska midagi öelda, siin perearst ka ausalt öelda see aita, see on ikka nii lootsetu juhtum, et tuleb ikka teada, mida taandamine tähendab. Ja vaadake, siin me teeme nüüd niimoodi, et murru nimetajas võtame arvu 8 sulgud ette. Nüüd on natukene paha lugu, näete, meil on murru lugejas 4 miinus x ja murru nimetajas x miinus 4. Just kui samad asjad aga ei ole ka. Kuid vaadake nüüd seda, mis tehakse. 4 miinus x me kirjutame lihtsalt teistmoodi. Me võtame miinus 1 sulgud ette ja sulgudesse läheb x miinus 4. Õigem oleks öelda, siis sulgudesse jääb. Ja? Murru. Näete, 4 miinus x asemele kirjutame murru lugejasse siis miinus ja sulgudesse 4 miinus x või x miinus 4 vabandust. 8 x miinus 4. X miinus 4 saab nüüd taandada ja alles jääb mis asi? Ja miinus 1, eks ole, et mõni tahab võibolla kirjutada vastuses ainult miinus märgi ilma arvuta, et niimoodi asi ka ei käi. Ja võt sellepärast nende ühtede kirjutamine ongi siis taandamisel vajalik. Nii et näete, tulemuseks saame siis miinus 1 kaheksandik. Selle miinuse võib kirjutada ka murrujoone ette või kui keegi tahab, siis ka murru nimetajas. Nii et 3 kohta on, kuhu seda miinusmärki võib sokutada. Taandame nüüd järgmise murru ja vaadake, kohe ei saa midagi taandada, aga on ju näha, et meil on siin võimalik x tuua sulgud ette ja seda loomulikult me ka teeme.
põhjus on selles lihtsalt, et sel jääb me sel juhul jääb meid sulgudes x miinus 2 täpselt selline avaldis, nagu on meil juba siis muru lugejas. Ja nüüd on loomulikult võimalik taandada. Muru lugejast x miinus 2 taandub ja muru nimetajast me koristame ära nüüd ruudu, x miinus 2 jääb alles ja vastus on x jagatud x miinus 2-ga ja seda x miinus 2 me enam sulgudesse loomulikult ei kirjuta. Sellega on taandamine lõppenud. Nii et vaadake veel korra üle, mis siin täpselt tehti. Meie järgmises ülesandes on, näete, murru lugejas on ruut 3 liige ja murru nimetaja on juba tegurdatud, nii et siin ei ole vaja enam midagi teha. Otse kohe ei saa midagi taandada. Ja sellisel juhul, kui murrud sisaldavad siis ruut 3 liikmeid, on päris selge peaaegu 100%-liselt, et tuleb see ruut 3 liige tegurdada. Mõnikatel juhtudel saadakse ka ilma hakkama, aga meie ülesanud on praegu hetkel nii koostatud, et me peame selle tegurdamise tegema. Ja näete, kirjutame siis ka selle tegurdamise valemi, millest on juba varem juttu olnud, et ega seegi valem ei ole mitte laest kukkunud, vaid see on ikkagi tegelikult tuletatud. Nii et x1 ja x2 on siis sellele ruut 3 liikmele vastava ruut võrrandi lahendid. Järelikult selleks, et ruut 3 liiget tegurdada, me lahendame kõigepealt ruut võrrandi ja kuna me ruut võrrandi lahendamist oleme juba varem õppinud, siis me ruut võrrandi lahendamisega läheb suhteliselt kiiresti ja me teeme seda ikka mõistlikul viisil, et ei ole mõte, et hakata liigsed asju kirjutama. Nii et näete, kasutame siis siin taandatud ruut võrrandi lahendi valemit x ees. Olevast arvust võtame pool vastupidise märgiga. Nüüd võtame selle sama arvu ruutu ja me ei kirjuta enam miinus ühe ruut või muid tobedusi. Võtame kohe arvu ruutu ja kirjutamegi. Vaba liige on negatiivne ja kuna valemi järgi tuleb lahutada, siis negatiivse arvu lahutamine tähendab seda, et tuleb juba plussmärk. Miinus 1 pluss miinus. Ja loomulikult ruutur 4 annab meile siin 2. Ruut võrrandil on 2 lahendit. Ja need lahendid võivad olla ka võrdsed, aga igal juhul need lahendid on 2. Mitte 1, nagu siin mõnel pool kiputakse ka vaheta vahel väitma. Nii et näete, oleme saanud kätte selle ruut võrrandi lahendid. Õigemini mitte ole kätte saanud, vaid oleme nad leidnud. Nüüd kasutades siis seda sama tegurdamise valemit, mis on kirjas arv A on meil 1, arv A on ruutliikme kordaja. Võtame lahendid vastupidiste märkidega. Murru nimetajat me ei muuda, sellest oli ka juba enne juttu, sest mingit vajadus selleks ei ole. Ja nüüd te näete, x plus 3 murru lugejas ja murru nimetajas järelikult saab taandada ja alles jääb murru lugejasse x miinus 1 ja murru nimetajasse x. Taandamisega on üldiselt lugu niiviisi, et maha tõmbamine või maha kriipsutamine ja siis nende avaldist asendamine ühega ei ole kohustuslik. Ja mina näiteks soovitangi seda mõnikord mitte teha, sellepärast, et see pilt läheb teil nii kirjuks. Ei saa enam pärast ise ka aru, et
mis on teil siis seal ära taandunud ja mis on alles jäänud. Et nii palju, kui vähegi võimalik on, siis üritage neid maha tõmbamisi mitte teha. No see maha tõmbamine tähendab loomulikult siin seda siis ikkagi, et me tegelikult märgistame ära taandamised niiviisi. Meil on tegemist sellegi ruut kolm liikmega. Ja peame siis jällegi lahendama võrrandi. Aga vaadake, selle võrrandiga läheb meil nüüd üsnagi hästi. Hästi selles mõttes, et sellel võrrandil ei ole reaalarvulisi lahendeid. Kui vaba liige on positiivne arv, siis alati võib kohe hakata vaatama, et kas selle võrrandil üldse lahendeid tuleb. Ja näete, kui me võtame miinus ühe ruutu, saame pluss ühe ja lahutame kolme, tähendab ruutur alla miinus kaks ja sellel võrrandil reaalarvulisi lahendeid ei ole. Et ärme ütleme, et lahendid puuduvad, tähendab puuduvad ikkagi reaalarvulised lahendid. Lähete kümnendasse klassi ja seal hakatakse rääkima juba natukene teist juttu, et ei ole vaja tarvis siis ümber õppida. Räägime asjadest nii nagu nad on. Nii et näete seda. Murdu taandada ei saa ja siis selle murru kohta öeldakse ka, et see on siis taandumatu murd.